znajduje się ogród zoologiczny. Nie jest on bardzo duży ani bardzo piękny. Tyle, że jest. Niestety, w naszym ogrodzie zoologicznym nie mamy jeszcze słonia, ale zastępujemy go hodując 3000 królików. Panie dyrektorze, przysyłają nam słonia z centrali. Ja i cała załoga zdajemy sobie sprawę, że słoń jest wielkim ciężarem na barkach polskiego górnika i hutnika. Pragnąc obniżyć koszta własne, proponuję zastąpić słonia wymienionego słoniem własnym. Możemy go osiągnąć sposobem gospodarczym. Słoń pochodzi w prostej linii od zaginionych już dziś mamutów. Tylko wieloryb jest cięższy od słonia. Śmiało możemy powiedzieć, że słoń jest królem puszczy. Za pomocą trąby wyrywa młode drzewka i objada je z liści. Waga przeciętnego słonia waha się od 3 do 4 tysięcy kilogramów. Słonie poruszają się z trudnością.
uczniowie, którzy byli wtedy w ogrodzie zoologicznym, opuścili się w nauce i stali się chuliganami. Podobno piją wódkę i tłuką szyby. Słonie nie wierzą w ogóle.